Pleno 2026 y te truena la reversa. Tranquilo, no es un problema grave, puede ser algo muy sencillo. Si tienes un carro mecánico y a la hora de efectuar la marcha no entra correctamente, tranquilo, pueda que no sea la caja de cambios, simplemente puede ser algo muy sencillo. Levantamos el revestimiento del pomo para ver todo el mecanismo de la palanca. Aquí vemos que el buje de la pera ya está reventado. Un buje es este elemento de silicona. Imagínate, varado nomás por esto. ¿Puedes creer que en Temu lo conseguí por $1? Empezamos a hacer el proceso de desmonte de toda la consola central del vehículo. Debemos localizar los tornillos para poder desmontar bien toda la consola. Y seguimos con el proceso de desmonte. ¡Manito! Observamos qué elementos hacen falta para poder desmontar correctamente todo. Recuerda desconectar todo lo que haga falta. En este caso, la toma de corriente. Aquí podemos ver todo el residuo del buje viejo que había. Ya estaba reventado. Limpiamos. Aquí te muestro el juego que tiene la pera con el mecanismo. Por eso no genera las marchas correctamente. Ahora sí, procedamos a meter el buje. Aquí te aconsejo que le echemos grasa porque la vamos a necesitar. Créeme, esto es en serio. Hacemos presión y nos ayudamos con un alicate. Y listo, lo logramos insertar y con el alicate nos ayudamos a meterlo todo completamente. ¡Listo! Ya quedó. Al momento de efectuar la marcha, ya el sistema no se devuelve. Ahora sí, a volver a montar todo. Aquí confirmamos que ya las marchas entran correctamente. Y ahora sí, la prueba de la verdad, la reversa. Perfecto. Aquí aprendemos de todo un poquito. Así que cuéntame en los comentarios, ¿te gustó este tip?